New Free, lŏm tơ̆ pơjing mơ̆ng pă ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Găp đing hmư̆, mơ̆ng asăp blŭ, mơ̆ng ala ta Thái Lan nao tar ƀar lŏn ala. Snăn mĕt wa khua mduôn ƀôn sang. Tơlơi anai snei, tui si kơ ƀuh. Hlăm hdruôm hră, ñu čih laih, tơlơi Aê Diê blŭ, kâo tơlơi pap, kâo mâo djŏ pô mtô, kĭn djŏ pô khua pô mtô, kâo sa čô mnuih đăo đôč. Hlăm čih čang, anăk Đêga drei huĭ snăk kơ tơlơi Yuăn pia đối mặt. Msĕ si hlăm hdruôm hră ñu čih ñu msĕ si Phi-e-rơ. Ti anôk Getsemane. Hruê anăn jing Khua Yang Yêsu đĭ ti anôk Getsemane anăn či ngă. Wah lač blŭ mbĭt hăng ama ñu. Snăn jih jang phung 12 ƀing kơna ñu dôk pĭt ƀu mâo ñu pia mbeh ôh. Snăn Khua Yang Yêsu lač či ngă. Ih mâo mbeh hăng kâo sa mông hĕ, dưi hĕ. Snăn mơh, ênuk anai lu ayŏng adơi drei hngah kơ tơlơi bruă hruê 11 mlan 6. Kơ tơlơi bruă Yuăn tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei ti ƀuôn Êa Mtă. Mơdah lu ayŏng adơi drei đuaĭ nao truh ti čar Mi laih klah. Mâo mâo jing liu ôh kơ bruă anăk Đêga drei dăp ngư Tây Nguyên. Ih nao ƀơi čar Mi, čar Canada, Phần Lan, sĭt laih ih nao. Ih nao mơ̆ng tơlơi tŭ juă, kâo lĕ pô chứng kiến. Kâo thâo kơ pô. Kâo hrơi anăn hră bằng tường trình kâo anăn kâo trình bày ti UN, ñu UNHCR. Ñu liên quan tôn giáo, không có tự do tôn giáo, không có tự do tín ngưỡng, không có tự do đi lại. Ñu liên quan về chính trị, về lý luận Yuăn pia. Snăn yơh, kâo truh tơ anai, truh kơ thŭn 2020. Brô anăn ñu mlan 2, mlan 9 hă, kâo ngă YouTube. Kơ tơlơi kâo lač tố cáo, tố giác kơnuk kơna cộng sản tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai. Thŭn 1975 kơ yua kâo anăn mrô kiêng, ƀiădah kâo ƀuh jih, bruă jih ñu ngă kơ yua dah amĭ wa, mĕt wa khua mduôn, amĭ ama kâo, ñu ră lĕ. Kơ thŭn 1975 ka mâo tơlơi êngiê ôh anăn, ñu pia kơnuk kơna ñu pia ka mâo êngiê. Ñu mdjai mĕt wa drei, amĭ ama drei ti Ea Kaliber. Anai hĭn msĕ si Yuăn pia Thác Kali. Ƀiădah drei ih ƀuh thâo, ƀuh sĭt tơlơi anăn. Ih thâo sĭt. Ƀiădah si ngă ih mâo săn asei mlei kơ anăk Đêga drei ƀă ôh, ƀiădah ih săn asei mlei kơ phung Yuăn. Drei dôk ti kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Drei huĭ. Yuăn pia nói một đằng mà làm một nẻo, drei blŭ mthê, drei ngă mthê. Ƀiădah truh ti Thái Lan, snăn mơh, truh ti Mi snăn mơh, si ñu jing. Truh hrơi adih msĕ si Y Duen mâo tơlơi rŭ mdơ̆ng jing kơ lŏn čar dăp ngư Đêga drei, mơdah Y Mut, mơdah Ma Čăm, mơdah phung ană čư̆. Truh anăn lĕ anăn kâo ăt tham gia mơh lah. Kâo ăt gum gôp, gum gôp, ñu pia anăn gum gôp mơh lah, bruă anai. Ƀiădah jih jang bruă anai ƀuh mơh. Hoàn toàn arăng không chấp nhận ih. Msĕ si mâo ayŏng adơi ƀơi anai anăn kă hla kơ khăn gru anăk Đêga drei hlăm phŏng đôč. Ƀiădah sŏng ƀiădah ôh. Mơi kĭn mơi sŏng mơh ayŏng adơi hŏ. Nhưng kâo mĭn lu laih kâo mĭn, sui laih kâo mĭn. Jăk hĭn kâo săn asei mlei kơ anăk Đêga drei. Kơ hĭn kơ kơnuk kơna Yuăn. Lu ayŏng adơi huĭ, ih ngă kơ YouTube, ih ngă kơ tơlơi livestream, blŭ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei. Pơ mơ̆ ih anak ih ayŏng adơi adih. Ih ƀuh yơh hă? Xin lỗi, kâo tơlơi pap. Kâo mâo mâo pơmĭn ôh tơlơi anăn. Ñu nao ti ayŏng kâo tŭ, nao ti adơi kâo tŭ, nao kơ mơ̆ anak kâo tŭ. Kâo sẵn sàng đề cập thông tin anăn kơ trang mạng. Toàn thế giới ñu ƀuh. Ñu đàn áp, mơ̆ anak kâo đàn áp, pơ̆k sang kâo, ayŏng adơi kâo. Ih ƀuh mơ̆, kơnuk kơna djơ̆ ôh ti ala dăp ngư Tây Nguyên ôh. Ñu đàn áp xuyên quốc gia Yuăn pia. Sĭt xuyên quốc gia, quốc gia Yuăn pia. Drei ƀuh lĕ xuyên quốc gia anăn msĕ si bruă kơ Trịnh Xuân Thanh. Năm 2017. Xin lỗi, năm 2017. Laih anăn si ngă Trương Duy Nhất năm 2019 ti ala Thái Lan. Tal tlâo, ñu pia Thái Văn Đường ngày 14 tháng 4 năm 2023. Laih anŭn ngày 11 tháng 6 năm 2024 Y Quynh. Anai hĭn sĕ si Y Quynh kơ ƀuh. Ñu dŏ đối mặt hlăm tơlơi krư̆ đăl, tơlơi arăng čăm ƀing tơnua. Ñu mơsĕ si rơpia anai ênguôt yơh. Ƀơi anai čih čang ñu bruă ñu ngă sĭt ngă. Ñu ngă săn sai mlei kơ anăk Đêga drei, ti la dăp ngư Tây Nguyên. Tơdah ñu ƀu lên án ôh, ñu ƀu ngă bruă anŭn. Tố cáo ôh anŏ kơnuk cộng sản. Ñu hrơi ba mơ̆ anăk ñu čih bruă ngă hma. Ñu pia mă pla mơ̆ng tơr. Tơlơi duah prăk biang, tơl mơ̆ anăk ñu tăn đôč, laih ñu nao čar ta tlâo ñu ƀu dơr ôh. Ênguôt mơ̆ hă? Ênguôt mơ̆ hă? Tơdah mơi ƀu blŭ ôh, tơlơi kơnuk kơna cộng sản tơčŏ ngă sat ih. Mơi ƀu dŏng khă ôh, tơlơi kơnuk kơna cộng sản mă hlăm hmam dê ih, mơsĕ si. Mă hlăp Êlu Niê, Ƀuôn Tlu, xã Krông Jin, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk. Mơ̆ mơ̆ pô lên án ôh kơnuk kơna cộng sản sĭt ngă ênguôt mơ̆ hă? Chắc chắn ênguôt yơh. Tơlơi ênguôt sĭt ngă, tơlơi ênguôt anŭn mơ̆ mơ̆ pô dŏng ih ôh. Mơi dŏng ih, mơi thâo yơh, arăng ƀuh đăm mơi, čăm djai mơi, čih čang tơlơi anŭn kơ mơ̆ huĭ sa mơtam mơnơ̆ng ôh. Kâo laĭ tơlơi brơi mơ̆n tih. Tơ ñu mă kâo tŭ, ñu wĭt Việt Nam tŭ, ñu kă kơ̆ng ti sung hĭng tŭ mơ̆, kâo dám chấp nhận. Ñu mơnah kâo tŭ mơ̆, djai tŭ mơ̆. Kơ yua ñu laĭ tơ̆n sĭt ngă sa čô mơnuih, sĕ si mă săn sa čô mơnuih. Ñu pia chống phá. Sa čô mơnuih. Ñu pia anŭn ƀu kơdơ̆ng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, čang ƀu klah djuai ania. Ñu laĭ snăn ñu kĕp tội kâo, nhưng kâo danh dự, kâo djai kơ yua dah kâo čang ƀuôn sang drei lĕ ngê. Kâo čang ƀuôn sang drei mơ̆ tơlơi đăp nang čăk čin, čang ƀuôn sang drei mơ̆ khul hơjăn. Khul hơjăn mơ̆ dah khul hơjăn. Anŭn kâo čang. Snăn yơh hrơi anai kâo dŏ, tơ anai kâo blŭ. Kâo ƀuh thâo krăn lu pô ƀu čang hmư̆ ôh tơlơi kâo blŭ. Ƀiădah, xin lỗi Yuan pia. Ih dŏ tơla dăp ngư Tây Nguyên dih. Thậm chí kâo gọi Messenger kơ ih, blŭ mbĭt ih, muh kơ ña ih, ih ƀu khĭn ôh mơ̆. Hĭn jai kơ tơlơi ih đăng, ñu pia đăng lên trang mạng kơ tơlơi bruă kơnuk kơna ngă. Bruă kơnuk kơna cộng sản ngă. Ñu pia ñu ih vi phạm 331. Kâo ñu đăng lĕ kâo ñu vi phạm trang mạng. Có thể phạt kâo 10 triệu đến 20 triệu đến 30 triệu. Có thể truy cứu. Xin lỗi ayŏng adơi. Kâo jao laih tơlơi hơdip kâo kơ bruă kâo ngă. Tơdah ñu mă kâo, ñu mdjai kâo, kâo phải chấp nhận số phận, kâo chấp nhận bruă kâo mă, kâo chấp nhận yơh. Anai hĭn kâo dŏ tơ plă ngăn kơnuk kơna Thái Lan. Laih anŭn Thái Lan mă ngăn mbĭt hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tơlơi kâo ñu pia thoát khỏi bàn tay anŭn rất là khó. Nhưng không đến nỗi, dùng từ đừng đến nỗi. Hlăm čar Mi, čar Prăng ñu pia tư bản, có quyền lên tiếng, có quyền phản đối, có quyền chỉ trích thượng viện, hạ viện, thậm chí tổng thống, chủ tịch nước, mơ̆ dah quốc hội, đều có quyền phản ánh, lên tiếng. Nhưng ở Việt Nam rất tiếc, ở Việt Nam không có quyền đó các bạn. Ở đây tạm thời sĕ si kâo dŏ kơ ti ñu pia anŭn đất nước tư bản. Ñu mơ̆ hai chế độ. Chế độ thứ nhất là vua chúa, tức là mtao. Lŏm mtao ama, anai mtao anak. Vấn đề thứ hai, chính phủ cộng sản Thái Lan, ñu pia anŭn, chính phủ Thái Lan hăng ñu pia anŭn, sang ƀing mtao, ƀing vua anai ñu kết hợp. Kâo ƀuh anŭn, Thái Lan anai ñu tạo điều kiện công ăn việc làm ƀuôn sang lu hĭn kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆, dêh ñu pia dêh ƀăn tai, ñu dưi mơtiang mơnơ̆ng laih dưi ngă, ñu pia ngă rô, dưi mơtiang mơnơ̆ng lu laih tạo điều kiện ƀuôn sang nao mă bruă. Msĕ si kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ôh. Anai hĭn ñu bộ luật anai, bộ luật mơ̆ rô anai msĕ ngă. Chính chủ, xe chính chủ, mơ̆ pô pơkăn ôh. Tơ ngă sa anŭn ƀuôn sang mơ̆ phát triển ôh, ƀuh mơ̆. Anŭn yơh ƀuôn sang kơnuk kơna kâo laĭ tơlơi dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng văn minh. Ti anŏ dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng văn minh. Ti anŏ kơ tơlơi công an nhân dân, nhà nước nhân dân, laih anŭn cơ động nhân dân. Ti anŏ ƀiădah hrơi 11, 21 mlan 4 thŭn 2023 dih. Tơjuă ƀuôn sang drei. Ƀuh mơ̆. Tăm ping theng kơnuk ƀuôn sang drei. Kơ tơlơi ƀuôn sang mơ̆ tŭ ư ôh, tơlơi ñu tŭ ĕp ƀu brŭ ti ƀuôn Iĕm Tă, hô ƀuôn Iĕm Tă anŭn. Sa anai ƀuôn drei, ƀuôn sang drei, mĕt wa khua mơdŭn ƀuôn sang tơdeh. Ih đăm hmư̆ ôh ñu. Ih hmư̆ bĕ. Tơlơi arăng phản đối, Tơlơi arăng chống đối, tơlơi kơ kơnuk kơna cộng sản ngă sat, arăng đưa ra, msĕ si Hoa Kỳ đưa ra kơ tơlơi Y Quynh anai. Ñu čih snei, ih pŏk hlăm đài RFA, tức là Đài Á Châu Tự Do, các tổ chức nhân quyền kêu gọi chính phủ Thái Lan ngừng ngay việc dẫn độ Y Quynh Buôn Dap về Việt Nam. Còn chính phủ Thái Lan hmư̆ ƀu hmư̆ ôh, cái đó thì để tính sau. Arăng có biện pháp. Anŭn drơi ƀuh anŭn msĕ si bởi vì Y Quynh sẽ đối diện tù tội dài hạn, tơdah ñu ba wĭt ti ala dap kơngư Tây Nguyên drơi. Y Quynh ñu pia anŭn, mă hrơi 11 mlan 6 thŭn 2024, Y Quynh Buôn Dap ñu pia lưu trú quá hạn, tui si ñu pia kơnuk kơna Thái Lan ñu pia anŭn, si ñu pia anŭn cáo buộc. Snăn drơi ƀuh tơ anai một bà Mary Lawlor đăng trên Facebook. Bà Facebook, bà anai ñu lĕ bà về vấn đề Thái Lan phối hợp với Việt Nam, tức là không phù hợp với ñu pia anŭn, tơlơi kơ luật bảo an Liên Hiệp Quốc. Tơdah Thái anai, ba wĭt Y Quynh ti ala Thái Lan dih, ñu tơlơi sơlơi ti ala Việt Nam dih. Jing ti tluôn anai, tức là cuối năm, chắc chắn Thái Lan mơ̆ mŭt mbĭt ôh hlăm ñu pia bảo an Liên Hiệp Quốc. Msĕ si drơi ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu vi phạm. Tức là thực tế từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 ñu mŭt nao. Ñu mŭt nao 2023, 22, 23. Truh từ ngày 7 tháng 7 năm 2023, arăng sốt giá cờ ñu. Snăn ñu. Snăn Jrai News čih laih mông, Jrai News, lơ̆m kơkuh kơ čih čang. Laih anŭn brơi ih kơsem.